anao mivolagna hoe ray aman-dreny magnano zao ohatrany hoe mivolagna hoe animba zanakanay nefa ambarako anao mety on peut dire 40% n'olo magnaraka anana olo maventy presque fahitavanare zay akato moa zegny tegna olo tsy miasa mary déjà nampatonga zay moko zegny influenceuse araka fahazahoko ananjy zegny influenceuse zegny mandray vola tsara. Io la famille, io ray aman-dreny, zandry zoky, ranavavy, ranahy jiaby, Gracielle, bébé 69, atao amin'ny Rex podcast zay koa. Kako manao, ça va? Ça va, salama hoje. Bon. Yeah, ça va, Gracielle. Yeah, Gracie, bébé 69, ok. Bon, za zay tadianareo zegny etsika hikorokoragna eto maromaro tokony hindikorantsika eto zay. Yeah, indraiky tsy hoe raha karakôry fa izy koa za atao amigéninareo fa fôtony zegny ianareo zegny hitako influenceuse malaza agnatin'ny ianareo influenceuse tsy zay? Yeah. Influenceuse koa anao tsy zay? Ok. Maromaro zay raha tokony handekorantsika aby zegny par rapport amin'ny koragna mandeha jiaby agnaty réseaux sociaux koa. Surtout zay resaka influencenareo zegny. Hoe misy raha karaha ty zegny ndraiky fampidiriko ka sujet fa fotoanantsika mandeha. Misy sujet zegny magnano karaha ty zegny anareo zegny ianareo tsy miasa, anareo misy iPhone, anareo mivoyage gauche droite, io jusqu'à ta misy festival jiaby filmanareo. Ino ma vola baka ia zegny vola nanaovanareo raha jiaby zay koa. Nefa anareo tsy miasa karaha ataon'olo jiaby nefa olo miasa zay tsy mahavita raha ataonareo io, tsy mahavita mivoyage, tsy mahavita mahavita mivoyage fa tsy ataonareo tsy karaha ataonareo isaka semaine zegny anareo niany atana semaine aby anareo Tamatavy io fa anareo Majunga io fa anareo Moside. Misy tany misy festival anareo hita vola baka io. Ok, miarabetsika jiaby, bébé 69. Bébé 69 quoi. Ampaleo question anao zegny les amis déplace. Raha jiaby koa baka io izy ka vola déplacement, vola iPhone, vola mampadio jiaby ndraiky bijou jiaby amin'igny anareo. Agny ane zoe. Ok. Oui. Izy ao manivolagna zay tsy miasa malo. Le raha atao hena le asa, sady plaisir no asa le izy. Azahoana vola zagny le izy. Azonao? De zay midéplace zagny, tsy voatery hoe andeha hagnano fiainana fô zay midéplace fa misy asa koa ataonay le midéplace. Igny eky tsy haiko hoe asa ino le ataonay akagny. Azonao? Karan'izagny le izy. Le iPhone zagny mety lafo iPhone io. Yeah, lafo. Tegna lafo io. Olo tsy haiko magnano zegny. iPhone zany ohatrany hoe tsy haiko na hoe misy ohatrany vidiny copain-tegna. Misy ohatrany hoe asan-tegna mividy ananjy. Na karan'izay. Karan'izay izy. Tsy karan'izay. Salama bokatsika jiaby zay antovatrao akagny magnaraka ny Rex TV podcast. Zay. Ya, fa miarabetsika jiaby amalatsy question anao zegny angambany tsy miasa. Misy iPhone, bijoux, voyage. Rara. Fahitavanare zay akato moa zegny tegna olo tsy miasa mary. Déjà nampatonga zay moko zegny influenceuse. Araka fahazahoko ananjy zegny influenceuse zegny mandray vola tsara be. Satria matoa izy tonga tagnatin'ny raha io, misy hasany akao. Collaboration nanjy. Olo miara-miasa aminanjy, tsy gratuit ne regny. Antsogno mandeha magnano pub aty, antsogno mandeha magnano pub ary, antsogno mandeha ary. Ary le resaka voyage koa agnatin'izagny koa. Na zay mandeha midéplace regny na hitanare zay magnano plaisir, publier, resto et tout ça, mibaly et tout ça. Efa asa diagna amin'ny toeragna raiky igny fa ambadika edy zegny tsy andeha atoro olo jiaby raha karahan'zay. Fa zay zegny efa asa de tegna asa jiaby tsisy mora ary tsy mahazo ambanimbany agny asana influenceuse zegny tsy mahazo ambanimbany agny. Asa zay raha ataonareo zay tsy zay. Izy koa zegny asa zegny comment ça se fait basy le olo misy ray aman-dreny sasany zegny mikritika anareo agnatin'ny raha io hoe fa regny mampiredy fôtony baka za tsy volanareo jiaby.
misy zegny hoe nareo ndreo boka volanareo influencé nareo même influencé io azovy zegny olo influencé nareo izy nareo nofa nareo influencé izy boka io ndraiky le mandray azy fa le voa-influencé misy olo tsy voa-influencé tegna misy olo voa-influencé tegna ino ma influencé nareo araka koatra magnano placement de produit zao azonao ohatra ny raha andeha ohatra hoe zaka zao magnisy lamba fô ohatra lamba anaty vao hitanjareo igny ataoko za mbô te hagnana lamba karahan'igny donc voa-influencé ko zareo am'le lamba ataoko karahan'zay ohatra hoe vao misy raha ataoko kely za mbô te hagnana raha karahan'igny karaha satria bébé 69 nagnano raha karahan'zao za koa mbô te hagnano karahan'zao izy zegny le anao raha voa-influencé ko anao ohatra hoe fankafizanao anazy zegny le izy zegny agnisan'le raha de ray aman-dreny mivolagna hoe regny ohatra hoe makorely sultan hoe tsisy avenir regny magnano karahan'zao fahoana fahoana tsy voatery ray aman-dreny zegny misy mokan'olo tsy ouvert d'esprit mety fandron-jareo mbola tsisy resaka an'izay zegny fandron-jareo satria taty aoriana vao nisy resaka réseaux sociaux sy ny tany tsy amiako tsigny ray aman-dreny magnano an'izany tsy amiako tsigny mihitsy fa tsika amin'izao efa 2025 efa mivoatra efa tokony alagna anaty saigna hoe olo raiky koa fa misehoseho amin'ny réseaux sociaux tsy voatery hoe andeha hagnano satria misy olo mpivolagna hoe za zegny olo magnambidy sora azonao mandafo sy ny tariny nareo mihitsy zegny varotroegninareo agnatin'ny raha mivarotra zegny mivarotra pelipelika mantsy efa tsy fantanjareo fa le rany fangatan'olo antegna mba ataovy karahan'izao le vidéoko tsy le olo tsy le follower-nareo mihitsy mbola fa nareo magnanaova string na nareo magnanaova mini-jupe zay fa igny tianay zavagna aminareo de nareo amizay zegny magnano izy photo zegny nareo magnano promotion aminareo ka zegny en tant que olo zegny suivranao io ndraiky tsy voatery hoe le tianjareo nde ataonay fa le hitanay mampametimety zay karahan'zegny no za le hitako mampametimety za tsy pas trop vulgaire en même temps zegny mbo hoe hita hoe mbo raha zegny mbo hitan'olo hoe classe pas trop vulgaire na sexy sy ny tariny fa igny fa hitanjareo ohatrany hoe igny zegny tsy vulgaire be zegny tsy voatery ohatrany hoe zareo ke zany nde hiteny anao hoe alefa mba magnano ohatrany hoe magnisy 2 pièces ka koa magnanaovako 2 pièces za ohatrany hoe tsy amin'ny piscine na amin'ny plage za tsy afaka andeha hagnano 2 pièces ohatra hoe tsika ke za hagnano interview de hagnano 2 pièces za tsy mety fixé misy boka zay karaha ataony anatseniky par rapport amin'ny koragnana jiaby hoe koragnana ka zay karaha koa zay zany mi-influencer olo marina ary tsy ameko tsigny ndraiky amy karaha le volagninao takegny hoe koa ray aman-dreny sasany mivolagna hoe makorelina sisy karaha le volagninao takegny tsy jiaby agnatin'ny monde d'influenceur koa maro karazany zay akao tegna maro karazany araka tsy andeha anognona olo mihitsy arakaraka ny publicanay koa fahitavany arakaraka ny contenunay koa karaha ohatra ko zao za tsy andeha apetrako am'le hoe za aloha tonga de apetrako mihitsy za tsy makorelina ary za tsy ko hoe misy olo volagna hoe igresigny de makorelina tsy haiko izy boka zegny edy de tsy manapaka tena hoe tsisy olo magneky izy atao makorelina na makorelina zany tsisy olo zany tsy aby atao fa magnano raha eky izy mivolagna fa izy makorelina de zegny edy moka le teneniko hoe zegny fandraisan-jare ananjy satria zare akagny no chacun juge ce qu'ils veulent en fait chacun zany magnome opinion zay tiany amiagna ohatra zao antsika roke zao mety tsy mitovy edy hoe mety fijerevanao na koa mety hoe hafa fijerevako anahy ndraiky mety hafa azonao anao zao mety mieritreritra exemple ho za zagny gresity tegna makorelina marina fa za ndraiky miteny hoe za tsy makorelina ary za ndraiky tsy hoisy mihitsy olo andeha accepté ko andeha agnaovany raha zagny atsiagna satria za tsy makorelina ary tsy diaby fa izy io zagny tsy ameko tsigny koa fa aminjao mivoatra be boka atsika ty aminjao maro raha miboaboaka amin'ny réseau tegna hoe maro efa tsy haiko ny makorelina sy tsy ny makorely zany anao karaha raha volagninao zay maro azonao misy olo makorely fa le makorely izy tsy hitanao agnatin'ny réseaux sociaux azonao misy olo ndraiky izy vola izy tsy makorely fa le izy amin'ny ivelan'ny fiainana hoe dans la vie réelle izy vola fa izy tsy makorely fa raha amizay zay agnaty réseaux sociaux amizay zay miprovera fa izy makorely azonao misy olo sasany magnajategna manambady mananjanaka nefa zay tsy ampizinao izy misy porno agnatin'ny miparitra agnatin'ny messenger agny raha karakara avy amizay karaha d'après koragnanao fa
taty afara zegny misy resaka influence volagninao. Influence zay fa misy. Fa taloha zay olo ni-influencer olo taloha izy aminakazy karaha ataon'ny zato mbola hely. Za zay magniry ni-influencer-ngo scientifique Albert Einstein, regny ni-influencer za fa za tiova karaha olo. Za zegny ro mathématicien regny ni-influencer za zay fotony monde tam'zay mbola tsy misy réseaux sociaux. Fa izy koa zegny zavako zay monde ignatsika zao ty, c'est comme si anareo remplace olo aby fa nefa olo aby misy talent. Ino ma le talent nareo zegny andesinareo mi-influencer olo. Karaha Einstein zay ty, izy zegny physicien. Za tiova physicien. Azonao, karaha iny amindreo ty boy grand artiste. Za zay tiova izy. Za zay copyright hoe tamin'izy ambony atra, za mendra irana ny parker. Kenareo amizay zegny ino zegny andesinareo. Andesinareo jeunes zegny. Ataonareo ino jeunes zegny par rapport amin'ny contenu ataonareo. Tsy hitanareo hoe volaniko eto fa le influenceur zegny raha volaniko aminareo zegny. Anareo tokony mahera ataonareo ka. Raha tianao volagny zegny hoe le talent zegny ohatry ny hoe mathématicien regny. Regny zany managna talent zegny satria mathématicien. Zay zegny tsy managna talent. Tianao andrasana anao mizaha pagina izy zegny mba hitanao talent ko mato. Anao mizaha raha ataoko ino zegny hitanao ino raha mba hitanao mahasarika anao mizahazaha. Nivadiky question zegny ke. Non, le talent zegny il apparence. Zegny zany le hitanao aminanjy. Hitanao tsy voatery hoe mahay mathématique za ke managna talent za. Maro le talent Ya maro ke za tegna maro talent. Ino zay talent influencenareo olo baka hoe baka za magname version akazy igny amin'ny Talent na zao ohatry hoe mahasarika olo zao ohatry mahay misarika. Zegny zao fa talent edy zegny edy. Aminah malôha zegny efa talent mety tsy talent zegny amin'olo ka fa zegny aminah efa talent. Tsy olo jiaby ne mahay sarotra ne misarima zegny. Tsy olo jiaby mahay zegny sarotra zegny. Amareko hely anazy ndraiky ino le talent. Talent moa zegny samy managna ny ananjy ary karaha nivolaniko zay samby influenceur samy managna ny contenu ananjy. Zay zao karaha za manokana zao influencer olo. Karaha za zao nanomboka tagnaty TikTok. Tagnaty TikTok takao za nagnano resaka acting, resaka fihetsika, resaka grimace, expression faciale et tout ça zany. Zay zany tegna atoko takao. De nanomboka tamin'igny zay zany ni contact artiste. Nanomboka tamin'igny zegny artiste ny contact atao viranaka ty fa tegna tafiboaka marina. Zay zegny tsy misy geste fô tegna haiko marina ndraiky le raha azonao. Haiko zany maneho magnaboaka le émotion agnatin'ny hiranjare igny. Ke igny zegny anisany efa talonko raiky edy e. Nandray koa afaka ke nisy afaka magnano pub akaiky raha ty magnatso amizay moko le olo regny satria nalazalaza fa hoe fa afaka ataonao pub ve produit-na ty na hoe salon-na ty na hoe peu importe quoi. De nanomboka tamin'igny ni-influencer olo za satria nataoko les pubs tonga marina les clients, ça veut dire que j'ai influencé les gens à aller vers eux. Azonao le tiako volagna. De karaha le ozinao Albert Einstein et tout ça regny zany tianao influencer anao tamin'regny. Non, ro tsy ni-influencer za. Non, karaha ty le volagny. Ro zegny talent, ro zegny ni-influencer za. Igny zany le tianao zegny igny. Raha moko kofa tianao ni-influencer anao. Raha koa tsy tianao tsy mi-influencer anao ne. Non, voateraka. Andraso ndraiky ataoko par exemple ndraiky miteny anao ke misy mialogna za kanefa mbola mangala taka raha ataoko io olo igny. Tiana fogna raha ataoko matoa raha igny. Azonao? Tianao fogna matoa anao vao influencer. Itavananao ka azonao zay. Baka tsy fitiavananao itavan'ny raha ataony. Atiavan'ny raha ataony. Efa misy mofo tiavagna boka agnaty zany tiany fogna raha ataoko. Za tsy ho tiany fa raha ataoko tiany fogna. Azonao? Karaha ny Albert Einstein zao. Anao teo influencer. Anao zany vao influencer zany anao. Azonao? Tianao le mathématique. Tsy zay? Non, tsy azonareo e. Anareo volaniko mbesy de zaveko tsara. Anareo influenceuse. Anareo mi-influencer olo. Karaha ataony hoe Albert Einstein tam'izao mbola hely zao ni-influenceny. Tamin'ny en tant que izy physicien, mathématicien zegny ni-influenceny za. Fa izy koa zay misy tsy haiko maro magnaraka anareo io. Azonao zay ino zay tombotsoa andreo tsy haiko magnaraka anareo io. Karaha ataony aminakazy ty tombotsoa anakazy koa zay nagnaraka karaha ataony Einstein zegny. Hoe za mety possible ameva mathématicien na physicien ino amizay maraha azoko atao boka eo. Za afaka mirésoudre problème mandalo agnatin'ny fiaignan'olo jiaby io zegny en fonction de physique ndraiky mathématique zegny. Ke anareo zao ty zegny anareo io anareo influenceur. Hoe
Kotsaiky zay magnaraka anareo zay ino avantage do magnaraka anareo io ny Ya, arakaraka le soa tia. besa amizay soa ko magnaraka anareo soa ro meva makorela ka marozan ro day ro tsy mahazo concept ndesinareo anareo magna contenu mety azonao ya fa ny hita zay mampivola ro mandreno zay la plupart nde magnaraka anareo zay soa meva makorela soa meva PD meva zombie ra kara ino azonao zay raha tiako volany zay fa misy sekero tiako deko mila magnano maquillage tiazonao raha kara zay raha tiako volany Bon, le tianao volagnina zegny araka fahazahoako ananjy azafady bebe sisy na feresiko hely. Le tianao volagnina zegny hoe ino zagny le avenir an'le olo vao influencer ne. Zegny le tianao, zegny le questionnao, hein? Ke izy zegny tsy zegny. Zay zegny anisan'ny influencer zare amina raha maro. Karaha za zao tsy raha raiky edy e. Andeha influenceko zare, hein? Anjaranjare igny. Ohatra zao zare vao influenceko za nagnano stringy, nagnano soutien, na alkasary exemple zao mbola tsy nisy koa tsy maillot de bain edy e. Ya. Ke igny zagny le tianjare arahigny. Choix-njare igny. Azonao? Igny zagny le tianjare. Andraso malo. Igny zagny le tianjare arahigny. Ohatra ndraiky zagny le tianjare arahigny taminah ndraikany. Ohatra zagny zao resaka acting zao, expression faciale. Ah, moi, je veux devenir comme Gracie. Elle, c'est grave. C'est un talent. Fais attention, c'est un talent. Tu peux aller loin. Par exemple, Zazo, merci beaucoup, Silover, Safa. Zazo, dans une opportunité, ni Chamzarefa, un film sur elle. Non, et fa, Zenzo, n'a vita qu'on exploiter talent, oui, t'as fait un projet na film avec Kaza. Et fa ratsara le zagny. Afaka rahany zagny. E vao influencer comme zagny izy, afaka rahany zagny. Afaka magnano nofo zagny izy. Fa tsy le hoe zay raha tiako atao ake zagny amin'ny influenceur za. Lalagnanao fogna edy atao vai ary mahaiza mifidy lalagnanao. Azonao zagny. Mahaiza misafidy ity no ataoko, ity no tsy ataoko. Za tsy responsable amin'ny hoe ino afarany za zagny. Je suis pas responsable. Fa ny ataoko de hitako zagny hoe za lokany hatreto lokany mbola tsy ary nagnome raha ratsy olo zagny. Azady mieritreritra anjagny edy zay de fa samy za olo magnomia havinanjy ary samy olo tsy mitovy raha agnaty laon'olo jiaby. Zay. Intention'olo tsy mitovy. E fieritreretin'olo koa tsy mitovy. Azonao? Karan'zagny zagny. Nena ndraiky déjà taminanao kofa anao niditra tagnatin'ny compte-ko fantanao tsara tsy andeha agnabe anao zako. Déjà, vidéo zegny tsy ary nisy hoe vidéo fampianarana. Azonao, karaha volagninao aky zao. Zaka andeha influencer anao resaka mathématique, tokony resaka mathématique fô andeha ataoko akao. Azonao, karan'zegny le izy. Matoa zegny tsy zegny, donc tsy zegny le andeha influencer ko anao. Fa matoa za magnano ohatra hoe magnano TikTok. Satria zegny basiko TikTok, magnano vidéo zegny tegna basiko. Tsy vidéo fanabeazana nena. Zegny contenu tsy fanabeazana. Ko ndeha ohatra hoe agnabe anao te agnabe tegnanao anao zegny andao feky mandeha mizaha le olo manana contenu le fanabeazana. Maro na olo magnano contenu e. Misy fanabeazana nen'olo, misy resaka anglais, misy resaka fampianarana. Nena alo tegna tsy zegny contenu tsy resaka fampianarana. Matoa zegny anao, matoa anao tafiditra tao, misy intérêt anao tao. Matoa anao mizaha vidéo ko misy intérêt anao. Anao amizay mafantatra hoe ino le tiako, ino le tsy tiako. Zegny nina. Zegny nao zegny. Bon, tant qu'elle aura influenceur, faisait question tamizay. Malgré le fait que zegny olo zegny samy fanagnazava hoe karakory zay tonareo influencer olo, karakory zegny indesinareo hoe façon zegny indesinareo gérer contenu-nareo zegny. Que legnany efa de legnany jeune efa aroboka zay tagnatin'ny star za tsy mivognanareo. Ya, fa za koa mivognana eto zegny. Koa za koa fa mivognana influenceur zegny dika zegny na le mpagnano contenu libre resaka libité agnatin'ny raha volaniko zegny na cartonanareo zay mpagnano contenu resaka publicité, resaka azonao raha jiaby zegny. Legnany zegny ke ino zegny raha tokony azonareo atao aujourd'hui zegny exemple legnany jeune fa bakany désorienté bakany robatin'olo baka tambadiky tany azonao robatin'ny sasany. Tsy azonao. Anareo ka influenceur anareo jiaby azonao. Ya. Misy zegny ny sasany aminah, misy sasany aminareo nandroboka ny tanora sasany. Raha zegny aratsika mahita edy. Misy sasany misy ankamaroazanareo influenceur nandroboka i jeune sasany. Ya. Sasany nampiova makorely azonao. Sasany nampiova PD, sasany nampiova nandeha niaraka amin'ny olo famatoa hoe vazaha papasoasy mamasoasy azonao. Baka mi-influence. Ke zany zay mampitany anareo ka anareo kasi afaka magnova resaka hoe fomba fijerindreo zay fotondreo misuivre anao azonao. Ya. Ke ino azonareo atao olo aby regny vu que anareo zegny mahafaka mi-influencer io. Que conseil mo zegny tianao ampetranay aketo? En quelque sorte zay conseil natao na même si tsy conseil fa même si zegny resaka
hoe ino ma fivolanana ankoatra ny conseil zay tsy haiko. Agnerin-dalagna anjare le very igny. Ya, le gnano very zay koa ataonareo fotony anao. Le olo efa very igny zegny. Tsy haiko na very na. Tiany volagnana zegny e. Agnatsika agnatin'ny influenceur akato monko zany misy mi-influencer amin'ny raha ratsy. Ohatra hoe resaka nudité, ohatra hoe PD par exemple edy e. Za ty tsy homophobe, j'accepte tout. De ohatra hoe misy tanora zegny mety tsy PD izy fa lasa PD. Ohatra zegny makorelagna raiky igny mety tsy nagnano papa sauce izy fa lasa vao influencer amin'ny papa sauce. Baka avy tamin'ny raha nataonjare. Ya. De ino zegny hono hagniregnantsika andalana en tant qu'antsika influenceur zegny. Ya, jasy balo. Ataontsika influenceur zegny ino zegny hagniregnantsika lalagna zare le fa igny. Zare zegny efa tafiditra tagnatin'le raha de aherin-dalagna. Sarotro raha zegny gongonay. Ro zegny nivobatinao ro nivobatinao tamin'ny raha nataonao. Ya. Maro tsy tonga saigny zegny fa raha ataonao tsy mety baka amin'ny raha ataonao. Malena balo. Hitanao aminah malôha tsy zay olo jiaby hitanareo amin'ny réseaux sociaux influenceuse na influenceur. Tsy zay tamin'ny na base fo nena voalongany créatrice de contenu, créateur de contenu nena. Za tsy ary nandinika hoe un jour za ho lasa influenceuse. Fa le olo zegny le olo mihitsy namataka anah ho lasa influenceuse. Azonao satria zareno lasa mbo influenceko. Nagneko koa anao zay navadikin'olo. Non, tsy zegny. Tsy zegny. Voalongany za tamin'ny TikTok, nagnano resaka vidéo fogna nataoko. Fa taty aoriana zegny lasa nay ambony lasa magnano pub an'olo. Lasa masarik'olo zegny hoe ty ataovy karan'zao lasa mi-influencer olo zegny. Donc nenahy zegny koa fotry hoe tafiditra agnatin'ny mondoko. Satria hitako samy managna manao zao managna mondonao izy managna olo jiaby samy managna mondonazy. Ohatra hoe abonneko zao ohatra tafiditra agnaty mondoko. Tsy haiko na avy nisy donc ohatra hoe olo mirobatiko zegny azafady miregna normal koa nisandre. Miregna normal. Ivy tsy voatery hoe za zao managna ohatra hoe managna téléphone tsara zaka tu vas tout faire pour avoir. Nefa anao tsy arakaraka moyenao le izy. De lasa mandeha magnanognano fatana anao. Agny mihitsy ny raha zay. Azonao zegny le izy. Tsy voatery hoe zaka izy ohatra managna lamba tsara za anao tsisy moyen ke lasa mandeha magnano fatana koa anao baka abeka azahoanao le lamba tsara ataoko. Ale magnano le raha tratran'ny moyenao fogna malôha. Satria antsika amin'izao mokany tegna maro hoe papa sauce magnefa vola. Papa sauce karan'zao. Azahoagna raha zegny. Bebe sitinana azo iPhone de tahia tamin'ny papa sauce de losy koa zegny. Ya losy koa zegny mandeha magnano papa sauce. Nenahy ndraiky tsy haiko. Nenahy magnandresiko ananjy. Tsara dinina feky raha zay. Ya voadinika izy zegny. Tegna voadinika raha fahita maso mandalo andavanandro ne raha zegny fa tsy hoe karakory. En fait le izy mbola herika amin'ny raha nivolaniko takegny na de tsy influenceur ne afaka mi-influencer olona raiky anao e. Azonao tiako volagna. Par exemple zao lunettenao. Ataontsika exemple akaiky. Anao tsy influenceur, tsy malaza anao Facebook feky, tsy haritako feky anao. Azonao. Fa anao hitako tandalana anao, lunette lehilahy ty tiako. Azonao. Magnotany anao za. Taiza moa nividiananao lunettenao azafady fa tiako be izy e. Ozinao koa fa tary ozinao. Vao influencenao za tamin'ny fagnanaovanao lunettenao. Avy tamin'ny lunettenao iny za fa vao influencenao. Zany hoe antsika zany na olo tsotra na influenceur le fa malaza fantatr'olo zany antsika mi-influencer olo fogna. Ary zay mahatonga marina raha nivolagninao takegny fa mila mitandrina am'le raha atao. Satria tanora vafara zany simba be mihitsy amin'ny raha ataontsika zegny. Ataontsika am'le amindreo ty zegny. Satria zegny mila hainao zegny misafidy lalagna anao. Azonao zegny mila hainao koa mahay magnafaka ny tsara sy ny ratsy. Karaha za zao za tsy karaha nivolagnin'ny bébé 6-9 takegny. Je savais même pas que j'allais devenir une influenceuse. Fa j'ai influencé déjà. Za zany efa ni-influencer olo tagnatin'le TikTok. Azonao nagnano vidéo zegny zao hitan'le public zegny. Tiako raha ataon'ny viavy ty. Mahasarika anahy. Izy koa tsy voatery zany. Izy koa mety mafaigny anaro ili viavy ty e. Maro zegny le commentaire koa azonao.
fa amin'igny zany efa nanomboka te zany le zany influencer olo. Avy teo amizay moa zany nandeha le placement de produit, pub et tout ça, fiaraha-miasa amin'olo, amina marque et tout ça. De lasa niova le comment dire les mondes de les zavatra influenceko zany. Lasa tsy zavatra ray intsony zany ny influenceko olo fa hatramina puban'olo. Saritiko zany zareo hoe aty misy pub karan'zao avy aty nare ya amin'izao zegny mbola alako fogna za ya alako fogna za amin'igny satria alako fogna za satria karakory moa zegny maro mihitsy le olo magnano an'zany misy produit-n'olo tegna hoe tsy tsara kanefany karaha za manokana malô pratikeko le raha azy non zegny système anahy edy ataoko malô le expérience azonao ataoko essayeko hitako tsara bon ça marche maintenant on lance azonao le tiako volagnina fa za ndraiky loka jusqu'à keto mbola tsy ary ni-influencer produit-na ratsy zany fa tsy haiko fa izy koa misy fotoagna mety amina mety tsy mety aminao koa ka tsara misy fotoagna zegny anareo zegny nagnano produit-n'olo zegny raha zegny taminareo vao amizay tsy nety tamile olo influencer nareo ponapodina sasaindro commentaire karahan'zany loka mbola tsy ary nierigna taminah hatreto tsy haiko amin'olo agny fa hatreto lo mbola tsy ary azoko fa critique ohatra hoe physique et tout ça oui regny le misy critique négative fa amile zavatra nagnanovako pub malô mbola hatreto hatreto zaho zegny tsy haiko le noavy araza misy zagnahary satria mandratra asa raha magnan'zay ankoatran'le aratsiagna zay tsika zo koa zay tsika amile tsaragna koa zay mety déjà nareo fandegnano publicité nareo feky boka fa za ivolona ankoatran'le aratsiagna koa zay ino koa zay le raha mba tsara zay ni-influencer nareo le mpanaraka anareo koa zay le olo vo influence nareo zay ankoatran'le aratsiagna zay Nenalo za isan'olo tegna hoe mamaky commentaire na tsy publication-n'olo hafa za mamaky tegna tia mizaha commentaire feky vao mahita vidéo kely za fa mizaha commentaire surtout nena mokany nena tegna hoe maro anao mivolagna hoe ray aman-dreny magnano zao ohatrany hoe mivolagna hoe animba zanakanay nefa ambarako anao mais mety on peut dire 40% n'olo magnaraka anana olo ma 20 presque olo be tegna na za gaga olo ma 20 na agnaty commentaire mbo vérifier mo agnaty commentaire feno olo ma 20 mitena tegna miramiragna za koa fa mahita anao satria za zegny mitsiky zegny de lasa tafitsiko azy koa zareo mijeky raha io amin'ny écran karahan'zao mety zegny donc satria za koa magnano karahan'zay ohatra hoe misy olo zao hitako vidéo ohatra za mijeky vidéo ny Gracie mavariagna za lasa variagna zegny za karaha hoe za ke ohatra niady tamin'olo za vao nahita vidéonao za lasa verivery zegny afakafaka zegny le problème karahan'zegny zegny na hitako le raha matsara de raha matsara koa le anao zao andeha hitady tsy hitanao zegny raha ataonao satria za tegna maro vidéo ataoko tsy voatery hoe vidéo TikTok fogna za magnano resaka resto placement de produit regny anao mijaly akaiza tokony za satria anao zegny za aloha karahan'zegny ohatra tsy haiko lamba ataoko tsy haiko lamba ataoko niany nefa lambanao marobe tsy hainao lamba ataoko anao amizay mahita vidéon'olo za misy lamba karahan'ty aloha feky ty ataoko karahan'zegny le vidéo ko amizay zegny ohatra hoe magnatoro olo ty misy raha karahan'zao azonao lasa facilité lasa facile amin'olo zegny mandeha ty rô mandiana koa karahan'zay za zegny karaha hoe mifacilité tâche-njare fisiako zegny karaha hoe mifacilité tâche-njare za zao miteny magnano pub-na resto za na hoe magnano pub-na idée de business za magnano pub-na idée de business ka magnano pub-na idée de business za anao amin'ny tanora amizao moa zegny tegna problème tsy ampy le olo magnano contenu resaka business sy ny tariny nefa tegna ilaigna de za magnano pub-na idée de business arakaraka anao feky agnaraka anao tsara tsy agnaraka anao au moins za zegny efa nagnano karahan'zegny tsy felatsika façon de parler tsy felatsika raha tegna hitako ndraiky moko zegny am'le nenina manokana yawa za ohatra zao amin'ny le raha fataoko agnaty TikTok izy zegny le resaka acting et tout ça misy tanora zao mahita an'igny
lasa découvrir les talents agnatiny koa. Magnaraka izy, za zao poro amle olo mangalataka ana regny. Satria maro olo mangalataka fa agnatin'igny koa ahitavanao hoe donao marina igny sa tsy donao. Azonao tiako volagnina. Tu peux copier quelqu'un, mais si t'as pas le truc à l'intérieur, kofa tsy anagnanao les dons, tsy tafiboakanao igny. Fa misy ils ont retrouvé, azonao. Misy zany kaiky za ty managna talent karaha Grécy koa. Point positif zay. De ohatra zao za magnano placement de produits cheveux zao. Za zao mampiasa produit anao koa misengy, en tout cas merci Nelava randragna akato. Nirobiroby feky. De misy retourna client. Grécy merci beaucoup fa za take niskola hely taketo lava marigny randragna anaty. Tegna merci beaucoup fa raha tsy anao de tsy nahita solution an'le aretigna tam'le cheveux ko za. De par exemple koa zao zegny tegna matetika misy amin'ny vidéo nahy. Za moko tia magnano raha mampimoe. De za kofa magnano grimace-nahy zany misy mampimoe. Tegna hoe misy fotoagna za tegna faly sady misy fotoagna tafitomoagny mijery commentaire ko fa za ke agnatina dépression Grécy et tout ça vao nahita an'ity fogna za faly. Za efa maromaro andro za nisy problème karahan'zao Grécy mahita vidéo anao fogna za de efa miramirana. Grécy za ke efa avy niady tamin'olo tagny vignitra amin'olo aminay akato, vignitra amizaza aminay akato za ke Grécy nahita anao kony efa afaka kony ino misy ty aveniragna anahy. Tegna hoe misy zany olo agnatin'ny tokantrano akagny tsy hainao raha mahazo ananjy. Azonao zany tsy hainao ino problème misy amin'ny fiainagna ananjy. Misy olo zany mety efa ambavadina fahafatesagna dépression mamono io. De mahita rô tu sauves quelqu'un azonao magnafitra olo. Zegny vitsy olo magnano an'zany, olo mahita vidéo antegna misy fotoagna efa dalagna an'ity koa kaiky alors que j'ai sauvé une vie. Bien sûr les gens j'ai sauvé juste parce que faly izy. Azonao mbola managna espoir iaigna izy satria miramiragna. Karahan'zany. Enfin maro be fa tsy voatanisa aketo. V69 anao tsary jaloux tsary mialo Grécy. Volagnany Miala ke. Volagnako zay. Volagnany maro tsy magnino. Zany isinao tegna tsy hypocrite. Zegny mety tsy anapoko namagna maro e. Zany isinao tegna tsy hypocrite ary za direct. Za tsary tsy ary nialagna any Grécy. Déjà, oui, marina za tsara izy baka. Za tsara nialagna Grécy fa zay zagny tsy mitovy moko raha ataonay. Samby amin'ny contenu nazy zay tsy mitovy raha ataonay. Déjà izy magnano grimace nazy za mitsikitsiky tsy mitovy feky zay. Za izy mety tsy magnaboaka vatagna, za misy moment tegna magnaboaka vatako za hoe mitsangana za magnano raha. Tsy olo zany mihevitra hoe zay concurrente, zay zany en concurrence de hoe miady zay. Loin. Non. Tsary malôha hatreto. Fa nisy Tsy haiko le avy any. fa nisy malentendu kely. Za nagnano TikTok, non, nagnano en direct niaraka tamin'ny namako, de misy olo bôka tegna maro mihevitra hoe za sy Grécy olo miady. À quel moment zay miady? Déjà Grécy izy hitako hoe olo mivolagna izy, tegna mivolagna. Tsy mihafahafa izy, tegna za zany nahita an'zay karaha nazy. Zay on s'entend bien. On s'entend bien, tsy possible moko zay kotrany hoe za ke zao tsy tiako izy tonga de efa hitany Grécy tsy hitanao tsy hoe tsy tiako aloha. Za satria za tsy mahay hita mitaraiky fa za kofa tsy mankatia olo araiky. Karahan'zay zany le izy za tsy. Za raiky malôha kare hatreto tsy haiko moko raha agnaty lohan'olo agny ma zalahy. Andraso baka hivolagno raha zegny aketo efa samby hivolagna ny marina fogna. Izy io moko zegny depuis maregny tsao antegna moa zegny olo malaza tsy maintsy mandeha tsao fô bébé 69 tsy tianao patati patata fa zay tamin'izany mbola tsy ary niresaka. Zay zegny mifankahita agnatin'ny réseaux sociaux olo vaovao agnatina TikTok vao boaka zegny juste efa hitany karahan'zegny fogna fa tsy ary nanagna eritreritra hoe olo ty misy problème amina raha karahan'zegny fa tsaho le raha tsaho regny hoe bébé 69 zegny tsy tianao kony karahan'zao de maregny an'igny moko za je trouve pas hoe ino moa zegny tokony tsy atiavany za olo tsy hainy zay tsy ary nifankahita et tout point d'interrogation tsy ary nivaly jusqu'à ce que zay nifankahita tata Matavy tamin'ny soirée-ny Majesty zay tamin'ny New York takao de nifandray
tagnaty soirée raiky. De moi je ia tsisy. De tamin'izay ndraiky Tsy fankafantatra. de nifagnantogna de mety tsisy anjagny izy ty oza. Mety hoe milamagna fogna. De za koa moko nanisan'olo maregny fogna fa après que ce soit vrai ou pas c'est pas grave. Azonao. De avy take koa aminjay de nandeha aminjay le tsiaotsiao resaka live zegny aminjay nagnano NGL ndraiky za de nisy fanina raika zegny nagnantogna hoe izy zegny tsy hay hoe izovy olo hitako fa NGL zegny kany c'est masqué. De izy zegny nivolagna bebe 69 nisy nagnotany tamin'ny live takao hoe anao anareo si Grécy mampinamagna raha zegny matetika mahazo question aminahy koa za koa fa magnano live amin'ny TikTok igny matetika mahazo anahy koa question o za zero ndraiky o za tsy proche on n'est pas proche zero tsy proche karakory fa zay ndraiky o za koa fa mifankahita salut milamagna zay mahay miaraka zay de nagnotany zegny izay ozony tamin'ny live amin'ny bebe 69 hoe nareo si Grécy mampinamagna ke izy zegny moa zegny namaly hoe tsy minamagna amin'olo tsisy jery zegny de izy oza grave zegny izy taminanjy fa za ndraiky tsy namaly raha maro fa le temps nous dira la vérité izy tamin'ny vality take fogna za koa zegny le raha karahan'zagny zegny passe fogna fa tsy de mahatonga za magnotany zay tsy nino fa déjà zay tsy fanjariana sady fa mahay be quoi le izy koa za tsy manapaka teninao azafady le izy koa zegny ia marina zay tegna concurrent logique ane en concurrent zay satria samby influenceuse ary voilà quoi fallait izy fifaninanagna masina aminahy azonao fifaninanagna masina zegny moko nampianarin'olo taminay karaha ampianaragna aloko zay ampianaragna moko samby tiazo moyen aby jiaby azonao nefa zay tsy pialagna fa za fogna mila midépasser anao fa izy zegny tsisy hoe tsy resaka fifankatiavagna fa izy zegny hoe ohatra hoe za koa zegny mba tiazo contrat et tout fa izy zegny tsy hoe za alokany tsy hitako raha tokony andeha ialognako ananjy no tonga za magnotany zay zegny déjà zegny tsy fanjariana antsika samby jeune ty zay fa mahay be nareo zegny déjà nareo zao ty fa ela zegny nampisy influencenareo fa za tsy hoe fa nareo tsara nisy projet niaragna zegny nareo tsara nifampikoragna fa Grécy tamin'ny bebe 69 hoe aleo tsika hagnano raha karaha ty hoe fa mba karaha ty zegny boaka hoe efa fantatra raha ty zegny tsika hoe zero ndraikany tsara nisy projet niaragna fa ohatra misy contrat-ko ohatra hoe contrat-ko zegny ohatra misy contrat zegny le olo zegny teny sao de managna influenceur hafa koa influenceuse ohatra de proposeko foana izy karaha izy hoe tamin'ny tapitapi sandy zao en tout cas ho anareo zay andafy akagny ka tiagny defa vola aty Madagascar azadigno mampiasa code promo Grécy 777 de azonareo 10 € na 5 € de bonus ça te porte chance de je l'ai fait rentrer tagnaty tapitapi sandy karahan'zay on se partage zegny tsy hoe fitiavagna mare fa tsy andenga za tsy hoe tia karakory fa hoe hitako zagny hoe mba misy raha tsara koa zegny ataony mba hoe mety ilain'olo koa zegny izy am'le raha ataony izy ziko izy misy capacité misy talent alors koa fa raha tsy vitako za raika moa zegny alefako le olo mandeha akagny ary tsy izy raika maro be feka olo présenteko re fiainagna ty tsy vita raika tsy aizy ho avy agny fiainagna mivadibataka zegny lokany nenina en tant que anareo influenceuse farany zay question-nakahy zegny misy vitany raha ty zegny ino zegny avitranareo zay surtout zegny amindro masera magnano porno agnatin'ny messenger ao regny azonao mitady argent facile regny quoi fotony raha regny zay tegna nagnanaovako raha ty iadivako ambo raha regny fa foto zegny anareo zao zegny magnano tsara nefa anareo zegny presque mandroboka tegna amin'ny filiny karaha regny quoi ino zegny surtout reo particulièrement zay zegny ino zay conseil nareo amindreo izy fa fotony nareo zegny maro visibilité zay tsy ambo afaka mampiova raha quoi aminahy ndraiky ny avitranahy za aloha tegna hoe tsy de pour loatra am'le argent facile no tsy pour tsy de pour loatra feky fa ino ndraiky samy managna fiainagna samy managna fiainagna anazy misy olo mokony zegny argent facile zegny moyen anazy am'le argent facile za tsy afaka juger izy fa za tsy de pour loatra amin'zay déjà la ohatra raha ataonay zao éphémère satria tsy maintsy tsapako éphémère ary depuis zany niditra tagnatin'ny raha éphémère mbola ho maro viavy tsara olo hafa azo placenay za fô mokony nalaza taloha regny aiza zare amin'izao lasa zay ndraiky malao aketo placenay ty mbola ho azon'olo hafa donc c'est éphémère na argent facile zany c'est éphémère un jour anao
mbola ho azo tsaratsara n'igny le olotra azahoanao le argent facile. Donc c'est éphémère. Alefana zegny managna raha zegny mbô hitanao hoe ity zegny raha hijanona ho anahy tsy ho éphémère zegny. Io bôka tsy maintsy hoe influence resaka maharitry. Voilà. Mizara maharitry fô raha tout est éphémère zegny edisy. Déjà ho be bôka zay tsy ho possible ho jeune aketo fô ke andeha agnaty TikTok fô isanandro ty. Ho be ho ananjanaka. Un moment tsy maintsy hijanona. Yeah, un moment za aloha tegna hoe un moment za tsy maintsy hijanona ka. Tegna tsy maintsy hijanona za tsy maintsy ho ananjanaka za. Donc za tsy maintsy ho exemple an'le zanako. Raha za zegny efa mahita karakory le fiainana agnatin'ity. Azonao? Karakory fiainana agnatin'ity misy raha tsara, misy raha ratsy. Karan'zegny izy. Merci. Ia, anah ndraiky tsy zegny fa sarotra déjà hagnanatra olo sy hagnameme conseil olo zegny sarotra be fa alefako fô ndraiky izy ty. Ny hitako problème amin'izao moko zegny ny tegna marina mahatonga le olo magnano an'iregny am'le tsy fisiagna. Zegny malôka tegna base. Ke déjà zegny par exemple zegny anao zegny magniry raha raiky amin'olo za koa mba tia azo izy ty. Avy amin'izay moko le l'argent facile volagnintsika amin'izay. Riny misy raha karahan'izao mahazo vola karahan'izao ane anao azonao. De lasa agnagny. Fa izy zegny misy fotoagnany raha jiaby. Anao koa passion amin'ny fiaignana de ampinao fiezahagna le raha ataonao. Misy vokany fogna chacun a sa rythme moa zegny. Olo samby isany zegny amin'ny rythme-nanjy. Mety niany za la salon agny. Azy malaky anao mientsika anahy fa Zagnahary tsy mahôla. Azonao zegny koa ankininao aminanjy io mety tonga laoko ndraiky anao maregny. Aza memeka hoe ary misy vola karahan'izao ke andao hagnano karahan'ity za hibolaka za amin'ny réseaux sociaux koa de mahazo an'izao za. Non, kô raha azo atao. Aza mandeha agny. Magnala moramora fogna ataovy zay la raha azahoagna vola milamagna, aza mangalatra, magnanaova tsara fogna, misy vokany fogna ivake. Tsy mila mibolabolaka na mitsikongana za. Azonao fogna le raha ilainao koa tonga amin'ny lerany. Misy lerany raha jiaby. Karahan'izay. Ok, zegny anarô roa zegny question bon zay fa mba hoe mitady karaha ty hoe narô tsara nisy nidy tany nodikodigny tany hoe na mbô amin'ny ex-narô agny. Tsy raha karaha ty tsy avozanao hoe ro zegny andeha paritaka andao. Izy ndraiky moa zegny tamin'ny fanaivité tagny, izy tsisy raha vony, viavy jiaby donc misy zegny fa asakasaka le olo zegny. Azonao zegny. Antegna zegny talon mbô naïve. Quand on était tegna hoe naïve zegny. Amin'ny ex-antegna efa privé nataon-tegna privé izy. Ke koa mbola boaka moa zegny. Tsy nitadiavinao vola fogna. Non. Zegny koa mbola viavy jiaby nandalo zegny haza mandenga. 5% ny viavy jiaby nagnano anjagny fa courage ho an'le efa niboaka maloha fa izy regny ndraikany naïvité zegny edy agnarany. Fitiavagna koa ndraindraiky mahajamba. Ke na iboaka moa zegny izy dalagnan-tegna igny. Ka na tsy boaka za tsy nivolagna misy agny fa karahan'zegny. Azo karahan'zegny le izy iegno. Soit courageuse ho an'le niboaka regny fa fiainagna aby jiaby regny. Azo atao alavo regny fa miakara fo. Karahan'zegny. Efa zaherigny eky ny raha natao. Nina le karahan'zegny karaha niny Grécie zegny koa nina azo atao makivy zegny si jamais efa nisy zegny anareka agny azo atao makivy fô de azo atao tsony zegny le tegna izy zegny tegna mety azo atao tsony koa avy nagnano anao aza magnano tsony satria Antra hoany sisa zegny. Satria anao ke zao ohatra anao mbola kely ty nagnano anzegny anao tamin'ny copain-nao na tsy raha igny anao tsy anao maraigna anao lasa olo malaza anao leranao malaza igny aboanjare ananjy amin'ny moment anao malaza igny mihitsy no aboanjare ananjy ka satria te animbanao zare amin'igny te animbanao anao tsy hitan'olo igny tsisy raha miboaka izy fa leranao malaza igny raha aboakanjare ka igny mbôka le hoe ka igny le antra hoany sisa tavela ho igny hoany le vaniboaka regny dikan'izagny efa tsy aherigny eky tsy aherigny ary maro bôka surtout amin'izao ndraiky natafitra vola fogna ndraiky ane agnanovagna ananjy grave fa vraiment tsisy fagnomezan-tsigny tsy magnome tsigny olo nata hely fiainagna atao fi sarotro
fa koa raha azo atao koa raha azo evitena karan'zay. Bon, isako anareo roe ni-inviteko taty hoe tsy nisalasala nareo nagnatony de ino koa mara tokony volaniko amizay zay za koa zay mi-invité nareo magnaraka zay comme ça tokony volaniny zegny eto mampimazoko manareo amizay sakarakory Pare fo zegny anao amizay. Ok. Koa karaha zay basy mety bon fa taperitsika eto raha ty fa merci anareo zalahy. tsisy fisôrana. Bye bye. Bye bye. Filela sara zay. Love Maranga. Itiavanga Maranga.